Eh, kama ko lai, tete ka basunek. Lai matahari tibo lai tete yo, si anak ko lah pai lah baragak nah. Nyo kicuah se awak dek anak. Eh! Eh! Eh, kama lai nyo ikan tu ha? Pulang lu. Nah, pulang. Ang pulang lah. Ang lu, ang lu. Eh, biasa. Ang ai. Dai masuak bang ah, pai dulu nanti nah. Tolong. Ang lai, ang lai. Ang lai. Engkau kuat ah, terus pegang. Oke, oi, oke. Ah, pampan, pampan. Aku pampan dak sah. Ain. Udah, udah. Oh, udah, udah. Tangannya bunyi, tangannya. Awas, tangan tujuh. Ayo, sakana, ayo, sakana, kena siap. Kena siap. Nah, kena siap. Eh, ang kena siap. Ang kena siap, ang kena. Ang kena. Ang kena siap. Ang kena. Udah, udah, ang kena, ya. Ang kena siap. Oh, siap lamuan deh. Siap lamuan. Ah, siap lamuan. Dulang, dulang, dulang. Woi. Woi, kana siap lamo. Kana siap. Aduh, suniak lah, Kak. Woi, dah gadang lu suniak lah. Woi. Ya, nah. Pendek. Pendek lah. Eh, nah. Ini, sakik ni pakai ladiang. Camaan dak lah? Iyo, ah. Pakai ladiang, pakai kapak. Nah, tu camaan dia. Cubo bawa tadi tu dia, nah. Cubo tadi bawa kalau. Ro, ro, ro. Oi. Ro. Ada. Jua suniak ni, Cang. Kalau kini suniak jo ladiang, kapak bacikon ah, bandeh tu, ah. Ha. Iyo. Ado camaan, ado camaan. Ramuan tu, ramuan tu. 30. Eh, lah kareh, lah kareh, yang ah. Oi, Des, pulang lai, pai ka basunek. Ah, batakuik-takuik anak dia mah. Wih, anak aku basunek, wih. Dado pakai ladiang lah, jaruak panjak goneng, iyo lah. Pai pulang lai. Ah, rumah lasuh dah. Su! Lasuh! Oh, lasuh! Oi! Eh, lah tibo Pak Mantari mah. Lah. Ah, iyo. Anak dia lah japok tu ah. Ma anak kau? Tu ah. Bara urang anak kau? Lah, babao pakakeh ah. Eh, jan pagarah-garah keadaan ko tu. Eh, ko ilang mancik nak den ko iko pakakeh ngah. Saketek saujuang. Yo, jan abih ndak? Saruweh jari. Adeh lah. Lah. Das! Ko Pak Mantari tibo ah. Cik urang sakik mah. Ndak ado sakik dah, capek. Iwan ndak ado nak suniak mah. Oi, capek lah, mari ah. Bang, bang, bang. Woi, kau ni mari, Cang. Kau kemari ah. Pak Mantari dia kah? Pak Mantari ah. Sini lari yang. Hei. Eh, jan di siko lo leh, Pak Mantari. Takajun lo manakal, kan kacik lo tu takuik lo nyo bisuak. Wah, di rumah sabalah tu lah, metek dah dah. Ayo. Nah. Nak kalau ayo kadang leh. Kote, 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 ah. Kote, ah, mata dia. Dah, bu, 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 meteknyo. Ah, cukup, cukup, cukup lah. Bang, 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 oh, bang, mesti dulu. Lari kah? Sakik. Lah, siko se lah, Pak Mantri, capeknyo, Das. Dak bagageh lah naiak ti, ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, ah, masih lah, Mantri? Ado sakik, Pak? Ndak ado sakik, deh. Siko se lah, Das, duit lah siko ka Das, ah. Nah, lah, kayo. Urang tu lah kau buek. Itu Pak Mantri lah, Das. Kenapa Pak Mantri nak mangarek? Ado sakik, Pak? Eh, ndak ado lah sakik, deh. Tin takuik, Pak. Ana takuik, eh? Kicik urang kareh-kareh, Pak. Ndak ado kareh-kareh, deh. Nyo sakiro-kiro dirasuak dek ko nak, kalau untuak basuniak ko, sama le tu. Atu kicik kawan tu dak didanga dah, kawan tu li jan basuniak je, wak lah gadang. Baba cek kawannyo tu. Nyo cikin-cikin, Pak, ah. Woi. Cik nyo takuik ka den tadi, Pak, nyo. Ado suniak, ah. Woi, ang jan lah, takuik-takuik je nak den. Pelang ka nin. Alah, lo, lo. Cek nyo umua 30 lah, kareh lah sakik cek nyo, Pak. Yo ndak bilo je ang ka basuniak. Dari timah buruang tu? Ndak. Dari basi? Ndak. Dari karek kayu? Ndak. Eh, dari dagiang? Dagiang. Lunak. Ndak ado nan kareh, eh? Nah, ndak ado kareh dah. Ko kin saruang ko manggil teh setengah santiang, ah. Ko, ah. Eh, ko sudah suniak ko lanjua lai. Hei. Anak sa nan tangka ndak bakarasan ko, ah. Eh, ampailah ka ni nah. Nyo ka kareh lah, Pak? Ndak ado kareh-kareh dah. Kalau ado malu dah mak dah. Ni ko dah lanjua, harus naik lanjua, Pak. Adonyo mak pecah pitih lilo. Ndak, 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 ndak lah. Pak, ni ka takuik, Pak. Woi. Indah, ko nak saga, Su? Ndak tantu nak urang pakak lah nak urang lo ngah, eh. Ndak mamandi kerja ko. Woi, palang ka ni lu. Apo bagai sakarajo ah. Ha, lalok nah. Kalau lu nua, gaek nau anak ko lah tu. Lai lu, lai. Alah lah, pai nak urang tadi. Eh, barasak lah dek kamari tu, ya. Ah, lapang bagai ko lah. Kodo malajang-lajang lah nyo beko. Iyo. Pun dia pakai ha, Mak. Eh, ani yang selalu gah, ha. Angkau suniak ndak? Nak urang ni jadi cepek dah, Mak. Woi. Ang ni nimpok yang patakuik je anak dah, Mak. Gundiang bungo, Mak. Eh, tak je. Ni. Eh, putuh dia. Rawiang. Rawiang. Rawiang, rawiang ketek. Nah. Ah, tu, Mak. Ko panjaiknyo ko, Kak? Nah. Panjaik ko panang dagiang, Kak? Aku panang dagiang nang kasa. Oh. Panjaik goreng yo jaik, Mak. Kalau ndak kau buka lah jaik sudah ndak? Ndak kau buka-buka, ko lansuang jadi dagiang. Oh, lain se. Kalau nan aluih putuih-putuih je. Dagiang tu sakadar ko banang ah. Bah, nah, udah aja kalah-kalah dah. Eh, pai lah, angka ningga, eh. Nyo, nyo, nyo takuik-takuik nenek, Mak. Hei! Iyo kena suniak nang kedai. Ndak, ndak, Pak. Ndak, Pak. Den papek punyo lai kah? Ndak, Pak. Wah. Mada bana anak urang wek tadi. Ah. Weh, ampai lah kini lah. Mari lah den diang lai kah? Namo, namo Dasrizal, Pak. Dasrizal. Lah bara umua anak kau tu? Itu lah dia agak. Ah, 30 umua. Bah, gatai cepat, mantarai lai ka bisa aja lai. Insya Allah. Bisa. Ang tahan sakik. Yo, cuba-cuba lah, Mak. Woi, ang. Hei. Yo, ndak bataratik je, kare. Caliak tu. Deh. Ang tahan sakik sabanta deh, Jang. Bangke munyo ni sado, Mak. Indak, indak bangke sado deh. Indak. Indak bakarek abih lu. Sapanjang iko punyo ang, ah, ado saruwah jari nan ka dianjak. Iyo. Itu babannyo nah. Pambarek. Nyo dabiah-dabiah caknyo tu, Pak, ah. Ndak iyo doh. Eh, iko anak urang ko lai gah, eh. Ah, cubo lah caliak lu. Nah. Iyo, lai nampak di Pak Mantara. Ah. Elok-elok lah kiaknyo, Pak. Eh, kalam jo sado mah. Iyo. Kalau deh. Aduh, pakakiah lai mah. Aduh, ya. Jan kareh-kareh, Pak. Yo beko lah, janlah retek-retek. Mangucap, mangucap. Nyo ndak taraso sakik dinyo, eh, doh kok mangucap awak. Eh, yo cukuik pakakiah, Pak Mantari. Namo saya lah Mantari. Andai, andai. Ya. Ya. Indak den sangko sarigo-rigo, Ha. pipik sinanduang makan gabus. Ha, batua. Indak den sangko bak cando iko deh. Ha? Alah basusungoknyo mah raso. Ai, iyo lah basusungok, yo pe umua lah gadang tu, bajak lah nyo dek takuik ka takuik, jak sarai kiceknyo. Yo kini ko bacaro yo tolong Pak Mantari. Kau sunak jo? Iyo. Lah sudah yo, Mak? Alun lai. Saba sabanta lu. Ilang lah aruak di Pak Dukun, eh. Lah basusungok. Iyo. Baarti tibo dek kayu ko lah baruyuang ah. Batua. Indak talok iko deh. Ui. Ah. Ah, tu dah pandai ni. Tapi alun jo ka talok lah gadih tu. Tu? Dikilia cak lalu. Ada, ada, ada. Tu abih nyo kok tajam bana pakakiah Pak Mantari, abih punyo anak den kah? Indak, digisa-gisa sajo dek kapalo puduang tu, Stek. Batua. Lamo deh, Pak. Saba lah sabanta lu. Tu ka batabak je tu deh, Pak. Indak batabak, balaleh. Deh, deh. Eh, tahu nan balaleh kah? Sanang se lah lu, sanang se lah lu. Weh, ang, ang, den impuang je ko, gapai lah kani lai lah. Yo takut-takut deh, deh. Ndak, ndak, nyo, ko beko ya mak impok nyo. Deh, putiah bakiliak, Mak. Alah. Yo, jan diabih ndak, Pak? Manceknyo ndak, Pak? Indak ka diabih deh, tapi lah dikaton tadi. Pak Abin. Kuku. Indak, Pak Abin dah iyo nak ni bacucu lah, geng, ah. Ah, sabarlah. Ha, mangucat, mangucat. Tahan sakik sabanta. Lah pandai mangaji? Alah, Pak. Cubo ngaji. Alif date a. Ba date ba. Alif dapan u. Alif dapan u. A. A. Au. U. A. A. Au. Au. Oi! Undi! Oi, pelak kanin. Ada, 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 ada. Ada, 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 nyangkit. Nyangkit satu, ada. Mangucap je dia, mangucap je dia. Ah, baco bismillah. Baco bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ada, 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 ada. Woi, bang, kanin, bang. Buruak punyo apa? Ada, ada, ada. Saba, saba, ah, mangucap, mangucap. Aku Pak Mantari, ah. Kan tak taraso tadi mangarek kan? Ndak. Ndaknyo santiang. Alun lah, bajaik lo, bajaik lo. Bajaik lo. Nyo ka karantak, Pak. Ndak, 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 ndak. Mangucap, mangucap. Kana se nah rancak-rancak. Pakai, Mak. Aniang, aniang sabanta lo. Beko salah jaik, Pak Mantari ko, ha. Deh, deh, kareh lah pado daun. Ah, kau batu datu ni, ya, batu datu, Mak. Sabar. Iyo, punyo lah kareh lah pado daun. Sabanta lai, duo kali tembak lai. Banyak. Banyak. Ah, kita ni lawak. Oi, apa kanin? Banyak. Sedikit. Aman. Alah, alah. Asal, lelok, alah, lelok. Alah. Ah, alhamdulillah. Ada. Lai ndak banyak darah, ah? Ada. Darah lai ndak banyak bana. Tapi bakalabihan daripado urang biaso, anak-anak umua 6 tahun. Ah, deh, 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 deh. Ah, pacik kain. Pacik kain lakeknyo. Jan makan talua. Ndak buliah deh. Makan goreng bada, baik bawak cangkuak atau babaka atau barandang bada tu, tu namo bada, ndak buliah. Ah, tu. Ba di tu. Gata. Oh, gata mancari. Ah, tu jan makan-makan karambia mudo. Batua? Dek balaknyo. Oh. Sabalah putiah, sabalah itam. Yo, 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 yo. Lah. Itulah nyo deh, yo. Situlah pentangannyo no. Udang. Wah, ka ujuang tu, ah, Mak, labiahnyo. Ah, pacik se lah tu pamainan. Ah, nyak, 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 beko baganti cincin. Ka apo? Ko Mak bia nasuk ko jo dagiang ko, kalemek ko ko deh. Oh, deh, deh, deh. Lamak, Mak. Iyo, lamak je nah. Aka barana beda jo dendeng ko. Kalau digulai raso ka jeboh. Oh, lamak, Mak. Iyo. Agak ngek-ngek tu, Pak. Hah? Ngek-ngek. Inyo dek baru, baru nah. Jan asak-asak nak. Aku sanang sajo tadi kan, tadi sudah lah dah. Takuik ko pakai radiang, pakai kapak ke ya? Kan ndak sakik. Lain ndak suan, Pak. Nah. Manjahit baratuih-ratuih ni, Pak. Iyolah kareh. Lah samo jo kalang ayam. Oh, betul. Iyo. Adik punya badaruik-daruik. Lah, lah, lah. Pindah-pindahnyo. Lah baumua ya, Pak? Lah baumua. Lah basisumua. Oh, iyo, Pak. Iyo. Ah, bisuak kan ndak nyo galak awak dek kawan ndak basunek, kini awak lah basunek kini ah. Ah, tu insya Allah lah bisa gunoan punyo lapeh bulan bisuak nah. Oh, iyo tu dah. Lah. Istilah ko lah gadang siko, sunek ko no sunek rasua nge ya. Ah, ko dinamokan sunek rasua. Kok paja kacik sunek tu lain dak? Ah, bakok sunek rasua. Ha. Sabananyo ko sunah rasul. Oh, be. Tapi wak di Minang ko namo sunek rasua. Oh, be. Tu yo, Pak. Pak. Santiang lah Pak Mantari nge ya. Berarti bana cak kawan dah, Pak. Ha. Urang ka darek mambali padai. Ha. Sudah sunek bisa bini, Pak? Ah, iyo bisa. Iyo nak babini ya. Mantap nah. Iyo deh, Pak. Boleh nak babini. Bara ari kariang, Pak, saminggu? Ah, insya Allah kalau ndak lasak saminggu ko buka paraban ko nah. Ndak sakik buka paraban, Pak? Eh, ndak ado sakik-sakik dah. Pokok sanang sanak. Pokok sanang. Nah. Tapi babini ko banyak hukum ko nah. Ha. Takanduang di ba. Apo ba, Pak? Babini tu. Kan babini. Ha. Balanjonyo. Nak babada. Ha. Lah. Nak bacincin. Oh, oh. Banyak, Pak. Iyo. Dia tu dia lu, dia ada kariang lu, dia kariang. Kariang-kariang tu lah punyo lu. Yo kariang bana lah mancik anak den tadi, kupak mato ladiang ninyo. Iyo, balah indak. Panjaik den tadi lah mumuak nyo. Mumuak dia. Di kampuang lah pakai apak dukun lah. Mak dah main nasiak dah, Mak. Eh, dak buliah main nasiak dah, badarah. Oh, lah main nasiak tu. Maleleh nyo beko. Iyo. Tak kawa den maambiak-ambiak dah. Pak Mantari. Eh, wak dio sunek lah sudah ka rumah dah, Mak, wak. Ah, beko lah. Beko lah, lah sudah. Yo, tunggu, Pak Mantari. Alai dak siko yo. Balik, balik, balik. Yo. Tapi tu dia tu. Ha. Dan nang sia pulang dari tu. Eh, deh, deh, deh. Ko yo adolah pajah di kalau sunek lah. Eh, mokasih Pak Mantari ya. Ah, yo, samo-samo. Oh, bujur lah tu Pak Mantari ndak, dah iko lu je basunek lah, jangguik lah tumbuah lu je basunek lah dah, ha. Iko lah teh bawah tumbuah jangguik nah. Oh, teh bawah kah? Yo. Eh, antah den di anak teh bujur lah namonyo den tumbuah. Ah, deh, hampir lah tingga barang aja lah tu. Ah. Oh, iyo, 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 iyo. Alah, den antah Pak Mantari kalua. Alah, yo. Nah. Tanang lah, luak siko lu deh. Antah Pak Mantari lu. Pak Mantari jahek. Di ma jahek? Iyolah. Pak Mantari jahek, nyo kurang nyo deh. Tanang, beko badarahnyo. Deh, padiah ni. Bilo lah kariang. Ndak buliah ciek dah. Woi. Manjek karambia ndak bisa, makan talua ndak buliah. Woi. Banyak. Nak sakik. Iyo. Nak buat kecek, nak cari kecek nah. Cari mana? Pakai ladiang, ang. Hah? Cuma ladang pakai tu yo. Sakik lah. Pakai apa? Pakai ladiang, pakai ragaji. Pakai kapak. Inyo jahek, nyo atua ni sakik yang. Kalau lu bandel lai. Alu lai. Ah, tambah umua lai bandel lah. Sakik sayang, angek dia nak main nasek sayang. Bisa, bisa, deh. Eh, bisa main nasek sudah. Kita main deh. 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 Mak. Alai. Sakik, Mak. Ambo seh. Lamo sakik lai ko, Mak? Indak, indak, indak. Nek nak main nak lanjuik, Mak. Ah, iyo, iyo, elok-elok tagak deh. Elok bajalan ko badarah mancang dah, liek dak kawa dah siniak-siniak duo kali nang deh. Eh, duo tampa nah, Mak, ko pijak sitiak mudo nyo lai ko, Mak. Lai, lai tu duo tampa janjang nah, ha. Sakik, Mak. Eh, sakik, Pak. Jangan maretek. Ai, ai, ai. Ah, kok agak, ah? Indak den sangko si rigo-rigo, kicik sinanduang makan gapu. Lah, ratek kaki anak den, ah. Indak den sangko bakcando iko lah, basunguiknyo jo. Ayo, pilih kicik rumah. Apo itu lah? Yo, samo-samo tu. Ado pulang lo, deh. Deh, elok jalan Pak Mantri, ya. Yo. Apalah, elok. Ajo baleh-baleh nan tak kata, ko mai lu buliah kali dah. Sudah siniak ya. Yo. Elok-elok ah, tiang ah. Kan tarompa gua. Ui, duitnyo ah. 10 labiah. Elok lah siniak. Ayang, siko lah kaki tu tataruang beko dah. Dah, pakai apa-apa tu nah. Yo. Ni kamari lah, bakumpua siko sado. Siko kumpua, ah, nak paitan siko, siko kumpua, ah.